verið gengið til kosninga og við höfum náð símasambandi við Ara Trausta Guðmundsson en hann skipar fyrsta sæti á lista vinstri hreyfingarinnar Græns framboð hér í Suður kjördæmi. Sæll vertu, Ari Trausti. Sæll og blessaður, Valdimar. Jæja, það stutt í kosningar. Hvernig leggst nú þessi síðasti, loka spretturinn í Ara Trausta? Já, hann leggst bara vel í Ara Trausta. Þetta er spennandi, verður spennandi vika og við erum á mjög fínni siglingu. Já. Ég gæti ekki sé betur svona ef maður rýnir nú í einhverjar kannanir að við séum búin að bæta við okkur svona einhverjum, jafnvel 10% stigum í Suðurkjördæmi. Það er nefnilega það og maður nokkurn veginn tryggur inn einn og kannski hillir undir annan eða hvað? Já, ég myndi segja það. Það er auðvitað gætarðu uppbótar maður. Já. Við erum svona 18-19% á landsvísu kannski og svona eins og þetta lítur út núna og þá gæti það gert. Já. Hvernig hefur þér verið tekið, Ari Trausti, á ferðalögum þínum hér Suðurland síðustu daga? Mjög vel. Við erum búin að fara, ég hef nú aldrei verið einn á ferð eiginlega, mjög sjaldan. Við hefum farið 2 eða 3 saman eiginlega allt kjördæmi má segja. Við erum með eiginlega síðast á svona bæjarfundin á morgun á Tryggvaskála. Í Tryggvaskála hér á Selfossi, já. Tvöleitið og þessar viðtökur hafa verið góðar. Það er sama hvort það hafa verið einhverjir fundir, þeir eru að vísu sjaldnast fjölmennir þessi kvöldfundir en við förum í fyrirtæki, stofnanir, dreifum svona út fyrir framan búðir og svona eins og þessi gamaldags góð kosningabarátta og það er bara ótrúlega svona vinsamlegt viðmót og stundum þá kemur fólk og svona segir ég hef nú ekki kosið Vinstri Græn en nú ætla ég að gera það stundum jafnvel út á mig eða eitthvað svona og þá verður maður svolítið upp með sér. Já, þú er nefnilega ekki verið mjög bendlaður við pólitík, tókst þátt í forsetakosningum fyrir rúmi 4 árum síðan ekki satt en ekkert verið að skipta þig mikið af pólitík fyrir núna? Já, það er náttúrulega eftir hvernig þú lítur á það, sko, á mínum stúdensárum og þar á eftir þá var nú Vilta Vinstri hér sem einu sinni var það og ég var nú þar og það voru bæði góðir tímar og skrýtnir tímar og stundum eitt og annað sem að ekki var kannski til eftirbreytni en margt gott og svo þetta er fyrir 35 árum síðan svo hef ég skipt mér að pólitík með skrifum alla tíð. Aha, já. Og jú, forseta baráttan ef köllum það ég kalla hann alla pólitík svona ekki að þessari tegundar. Nei. En svo var ég beðin þetta og datt hon í Vinstri Græn eins og loftsveit. Já. Hvað finnst þér helst brenna á kjósendum sem þú talað við hér á Suðurlandi? Það eru nú þessi líka að ég kalli hefðbundnu mál, sko. Það eru heilbrigðismálin og innviðirnir og vegir og alls konar slíkt menntamál, atvinnumál, allt þetta sem að varðar svona velferð og daglegt líf fólks. Það er búið að skera náttúrulega niður í nokkur ár og síðan eftir að hlutinni hafa farið að snúast á betri veg þá hefur ekki verið spýttinn baka og nú er löngu komin tími til þess og fólk ætlast til þess að sennilega öllum flokkum bara, eins og við tölum þannig að allir geri það og við höfum það náttúrulega á stefnuskránni og segjum svo við vitum hvar við getum fjármagnað hlutina og svo er það náttúrulega undir einhvers konar samsteypu stjórn komið hvað verður en það er alveg klárt mál að þessi velferð og kjaramál og svona bara lífsskilyrði fólks í öllu Suðurkjördæmi, það er það sem að fólk er langur til alltaf. Já, það sem fólk vil láta leggja áherslu á. En þú segir síðasti fundurinn á morgun í Tryggvaskála og hvernig verður þá síðasta vikan fram að kjördegi? Verður frambjóðandinn ásamt á öðrum á listanum á ferð og flugi hér? Já, hann verður á ég segi nú ekki að hlaupum en nánast það eru auðvitað fleiri svona fundir eftir það að segja
fundir með kjósendu, fundir í skólum, fundir á vinnustöðum. Já, og svo þarf að koma í sjónvarpi líka, það ekki? Jú, og svo ég búin að koma fram í 2 sjónvarsþáttum, svo núna útvarpsþáttur hjá RÚV með oddvitum allra kjördæma sem eru tekin upp í Fjölbrautaskólanum í Reykjanesbæ. Já. Og þetta er eiginlega svona kapphlaup svolítið við tíman en ákaflega ánægulegt og skemmtilegt í raun og veru og maður á aldrei nokkur tíman að hvorki að kvarta neitt við það fyrir. Nei, og þú ert bara vel bjartsýnn. Já, ég held nú að þegar verður kemur að stykkinu að þá höngum við öðru hvoru megin við 20% ef svona ég leifum mér að vera vel bjartsýnn en auðvitað eru kosningar alltaf tvísýnar í sjálfu sér og síðan það sem við tekur kann í þetta skipta vera enn tvísýnar. Já, sem ég segir að vika sér langur tími í pólitík og það er náttúrulega jafn langur tími í kosningabaráttu, þannig að eitt og annað getur svo sem komið upp á. Já, það er nákvæmlega rétt og fólk veltir mikið fyrir sér hverju má ég að treysta. Já. Það er búið að heyra í sjálfu sér oft kosningastefnur. Það hefur orðið sjálfsagt fyrir vonbrigðum og auðvitað vita allir að það er alltaf samsteypustjórnar á Íslandi og einhvern veginn þá kemur þetta saman þannig og sem að við og held allir sem að koma nálega stjórnmálum óska sér, það er það að kosningaþáttakan verði góð og fólk raunverulega kjósi með hjartanu. Einmitt. Ég segi það alltaf. Einmitt. Ari Trausti Guðmundsson, bestu þakki fyrir þetta stutta spjall og gangið þér vel. Þakka þér fyrir og hafið það gott öll hér í mínu kjördæmi. Takk, blessaður.